peb tuaj saib tshav pob no xwb xwb os. No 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 no. Quay li xwb xwb lawm. Nyob zoo, ib tsoom tshiab no lom zem kawg li os. Hais ib lus thiab. Tus pem no na, hnav lub tsho paj no yog tus niam hluas, tus hnav khaub ncaws Hmoob no yog tus niam laus. Zoo nkauj tshaj li os. Tsis tau muaj txiv na, yog hais tias leej twg nyiam ces hu xov tooj rau ob tug tau. Zoo tshaj, zoo nkauj kawg li os. Tus mus mus haj ntawm no muag xwb xib. Leej twg tuaj txog no ces tuaj noj xwb xib os. Tus ntoo ntoo mom no, nws zoo nkauj kawg tab sis nws muaj ntsis nyom. Tus no mas nws rog dhau lawm tab mas nws siab ntev ntsis. Nyob zoo na, hnub no coj peb mus saib cov hluas nkauj Hmoob nyob hauv Moos Toos zoo zoo nkauj no na. Tus no tsis tau muaj txiv li zoo nkauj tshaj li. Nyob twg na, kuaj ib. Zoo nkauj tshaj li, siab ntshe siab 1 mev 60 kab. Tias koj pom 1 mev, 1 mev 56 ne. Zoo nkauj tshaj li tus hluas nkauj no na. Kuaj ib voos saib zoo nkauj tshaj li ne. Mas Xyoob. Hnub no yuav tshav pob lawm tsis lom zem li na. Tus no yog tus mus muas haj ntawd zoo nkauj tshaj li lauj. Tus no hu ua Miv no.